Si, en berdad nos a drenta temporada di, manera di bisa, temporada di calor, pero tambe nos a ripara cu e awa a cuminsa yobe mas trempan. Relativamente tur siman awa ta yobe y berdad ta haci hopi calor y nos ta reza cu e awanan ta verdamp mas lihe. Pero si, nos tin un campaña di concientisacion tambe, esaki ta tur aña nos ta ripiti pa por trece concientisacion na comunidad cu na momento cu awa cuminsa yobe, Kada siudadano tambe tin responsabilidat di mantené rònt di su kas liber di awanan ku ta keda pará. Pakiko? Pasobra mas awa tin pará, mas chèns ta pa e sanguranan por brui i mas sangura tin riba nos pais, mas chèns tin i mas kaso lo tin di malesanan transmití pa sangura, manera dengue, zika i chikungunya. Nos sa ku den region tin hopi pais ku ta konfrontando problema prinsipalmente ku dengue. I nos sa tambe ora e no ta un, nos sa ku nos ta un pais ku ta hopi turista ta bini for di regionnan aki, dus e ora ei kualkier turista ku bin ku dengue akinan i si nos tin un populashon grandi di sangura e chèns ta hopi grandi ku e sangura por piki e persona ku ta malo i asina ei bo ta bai haya kasonan di mas kaso di dengue. Na momentonan aki nos tin kasonan di dengue, no ta asina ku nos no tin, nos tin kasonan di dengue sporadiko aki aya un par, pero nos no ta den un situashon di alarma òf un situashon di brote, pero p'esei mes esaki ta e motibu ku nos ta hasi e kampaña di konsientisashon pa komunidat ta konsiente pa kanda rònt di nan kas ora ku awa kaba yobe deshasí di e awanan, e skòternan di awa ku ta keda bou di e matanan, si bo ta akumulá awa di èrko pa muha mata basha esaki afó regularmente òf hasi uso di dje regularmente, kontrolá den bo kas tambe pa pa kualkier obheto chikito ku por retené awa. Tin bia asta un to un dòpje, un dòpje para den gura ta un un tiki awa por ta nèt pa sangura por pone su larvanan. Dus kanda rònt di kas un bia pa siman òf òf manera ku awa kaba di yobe siguiente dia kana rònt i tur kuminda ku bo ta wak awa ta keda pará. Deshasí di esaki ta yuda ta yuda nos ta yuda GKMB pasobra manera mas nos ta bisa varios bia GKMB tin personal pero nan no por ta na kada kas konstantemente kada bes ku awa kaba di yoba yobe nan no por ta na kada kas. Esei ta un responsabilidat di e siudadano pa kanda rònt di su kas i deshasí di e awanan aki pa e bienestar di su mes i di su famia i di e bario.